Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua txhua tus na. Kuv zoo siab tshaj plaws rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob saum YouTube no thiab. Tsev ntev los no kuv twb tsis tau los ua video los tias los tshwm saum kuv lub YouTube na yom, ces nej twb nov qab kuv tag lawm na. Ces ib zaug no na, kuv los qhia peb npawg qhov tiv nag kiếm tiền hauv Facebook no cov phooj ywg na. Leej twg cov neeg uas nyiam nyiam kov Facebook ces los saib kuv qhov video no na, kuv los qhia peb npawg qhov tiv nag npawg kiếm tiền no na yom. Yog leej twg nyiam ua los sim ua saib puas laib na. Kuv tsuas qhia cov uas tsis tau paub xwb na, cov twb paub lawm ces tsis tas saib los yeej tau, ho saib los yeej tau ua li ntawd na. Ces raws kuv qab xwb lawm cov phooj ywg lawm. Thaum uas nej qheb tau nej lub xov tooj li no na yom, ces nej ua raws kuv saib nej puas laib li kuv ua na. Kuv ces kuv twb ua laib lawm, ces ib zaug no kuv qhia rau nej xwb na. Tab sis nej yuav tsum ua raws kuv ua thiab nej thiaj li ua tau na. Tam sim no ces nej npaj kiag nej xov tooj tuav kiag ntawm tes ib yam ntawd li ntawd na. Es seb puas pab tau nej khwv qhov me ntsis nyiaj es coj los yuav npav xov tooj es thiaj li muaj nyiaj coj kov Facebook na. Es yus txhob tias txom txom nyem nyiaj kov Facebook na yom. Ces thib no na nej nkag kiag Facebook uas nej xij nkag xwb ntag os. Ces thaum no ces nej ntaus ib teg mus rau nej đại ảnh đại diện na. No na yom, muaj qhov ba chấm hab uas muaj qhov hais tias xem bảng điều khiển, qhov chỉnh sửa, peb lub me tes no ces nej ntaus ib teg no qhov tias bảng điều khiển no na. Ces ntaus ib teg mus xwb. Qhov no, qhov no ces yog kuv twb ua laib kuv lub los, tiam sis yog nej cov tsis tau muaj ces muaj qhov tias thiết lập no xwb no ces nej qhov thiab muaj qhov tias bật no no ces nej bật no ntag ces muaj qhov uas hais tias thiết lập no no yom. Muaj qhov tias bật ces nej bật na, nej bật tau ces nej swb kiag rau nram qab, xij qhov thông tin chi tiết no na. Ces muaj ib qhov tias kiếm tiền no ntsuab ntsuab no na. Ces nej ntaus kiag ib teg mus hauv xwb. Thaum nej nkag kiag ces nej swb rau nram qab zog na, nej swb rau nram qab ces yeej muaj qhov tias nrhiav nyiaj nram qab na, ces nej ntaus ib teg mus hauv. Thaum li no na yom, ces muaj qhov tias, qhov no mas lawv yog tias tùy theo koj lub Facebook es đủ nhu cầu los cas ces lawv tso qhib nrhiav nyiaj ua li ntawd xwb no na yom. Ces kuv lub ces nyuam qhuav txog qhov tias sau xwb no na, sau ces muaj qhov tias thiết lập na. Tab sis kuv lub ces kuv twb taum tau lawm, ces tam sim no tsis muaj, ces kuv los qhia rau nej xwb. Kuv lub ces kuv twb ua laib na, muaj qhov tias thiết lập no ces nej nkag mus hauv na. Qhov thiết lập ntawm qhov sau ncaj ncaj rau sab tom no na yom, ces nej nkag ib teg mus qhov ntawd no na. Thaum tod tawm li no na yom, ces nej qhov tias tên pháp lý no ces nej sau nej lub npe, qhov hauv qab ces nej sau kiag nej lub xeem xwb los mas. Sau kiag xeem tas no sau kiag nej hnub xya hnub yug xyoo yug, tas ces nej nyob teb chaws twg nej chọn quốc gia xwb na. Ces txog qhov bấm tiếp, ua tag plaub npuab no ces bấm tiếp na. Ces tshuav ob npuab no na. Tam sim no ces hais tias nej nyob teb chaws qhov twg quốc gia nào ces nej chọn Việt Nam, nej nyob Việt Nam ces nej chọn Việt Nam, nej nyob teb chaws dab tsi ces nej chọn teb chaws dab tsi xwb na. Ho kuv ces kuv nyob Nyab Laj ces kuv chọn teb chaws Nyab Laj. Ho qhov doanh nghiệp no ces nej chọn tias ntawm yus tus kheej tias doanh nghiệp dab tsi na. Tab sis qhov tshaj plaws ces nej chọn cá nhân xwb na. Ntau, ces chọn cá nhân xwb, ces bấm tiếp na. Thaum bấm tiếp no ces rov qab tawm ib zaug yam no thiab na yom. Ces nej rov qab sau nej lub npe thiab, nej yog tias ib yam li tias kuv lub npe tias Xyooj A Txoov no yom, ces qhov no ces qhov A nej thiaj qhov tên đệ pháp no yom. Tên đệ pháp lý nếu có ces nej sau qhov ntawd na. Ces nej sau lub A ntawd na. Peb yawm txiv no ces hu A no, yog poj niam ces hu thị no na. Ces qhov no ces nej sau A twb tau. Hais tias qhov hauv qab nej sau npe thiab ua tag uas ib ob peb plaub, ua tag tsib qhov no na yom. Nej sau tag npe tag, hnub nyoog hli xyoo yug tag, địa chỉ nej nyob tag thiab ces qhov tỉnh thành phố nej nyob qhov twg ces nej sau qhov ntawd na. Tiểu Mạn Tịnh nej nyob qhov twg nej sau ntawd thiab xwb. Mã Zalo chính ces yog nej tus mã uas nej nyob rau lub tỉnh twg na yom, ces tus mã bưu điện na ces nej sau na. Kuv ces kuv nyob Nyab Laj, kuv nyob Sơn La ces kuv sau tus mã bưu điện Sơn La xwb. Piv txwv ua li ntawd na yom. Điện thoại ces nej sau nej tus los tau, nej tej poj niam los sis nej tej phooj ywg li los tau. Email nej muaj ces nej thêm no na. Ho mã số thuế no ces nej muaj ces haj yam zoo na, yog nej tsis muaj lub no ces nyob nyob tom qab es nej muaj ces nej mam li thêm vào twb los na. Qhov no ces lawv maj npuaj thiab tiam sis mas mam thêm ua qab twb tau. Ces tag no yom ces nej npawv qhov tias yus twb tsab nyob điều khoản saud tuaj rau hauv na, ces npawv qhov đồng ý muaj qhov tias ntsuab ntsuab li no. Ces npawv qhov tiếp no xwb na, npawv qhov tiếp no xwb os. Thaum nej npawv kiag no yom ces nws twb tshwm li no na. Nws twb tshwm li no los, twb tshwm li no ces twb los hiện kiag tias thêm tài khoản thanh toán no yom. Qhov tias thêm tài khoản thanh toán no ces yog qhov nej liên kết để thẻ ngân hàng rau hauv. Yog tias txog nyiaj uas txaus rho ces lawv yuav chuyển nyiaj tuaj rau hauv no na. Qhov no mas tsis yog ib qho tias yuav dag na, qhov no mas zoo ib yam li kws YouTube los tias yog TikTok ib yam ntawd no yom, yuav tso nrhiav nyiaj ib yam ntawd na. Thu nhập thiab uas xaus no. Qhov no mas ib yam li tias yus twb xav tau nội dung yog tias leej twg saib zoo no ces lawv tạm xaus rau yus ces yus muab cov xaus coj mus đổi tiền mã ces yus rho los xwb ntawd no yom. Ces nej muaj số tài khoản ces nej thêm số tài khoản mus rau na. Nej xav paub dab tsi ntxiv ces nej swb nram qab na. Lawv giới thiệu ib yam li kws hauv Facebook khwv nyiaj ua li cas li cas ces nej saib cov uas lawv sau no giới thiệu về khoản thanh toán los yog tias giới thiệu về sau Facebook, cách làm tốt để dành cho sau Facebook no no yom. Trung tâm trợ giúp tej no nws muaj txhij muaj txhua na, ib yam li kws YouTube na. Leej twg xav ua no ces ua seb puas laib na, nej tsis ua ces muaj ntsis khuv xim ntag lauj. Yog tias cov uas nyiam nyiam koj Facebook yog tsis paub tiv nas nas los muaj ntsis khuv xim tsawv ntag na. No xwb na, ces rov qab trở lại màn hình chính na. No yom. Piv txwv tias tam sim no koj saib kiag koj ib daim ảnh cá nhân tias koj đăng ảnh na, ces nws yeej hiện kiag li no na. No na yog hiện koj tias quảng cáo bài viết no, quảng cáo bài viết no là xem thông tin chi tiết và quảng cáo bài viết. Koj lub Facebook yeej tshwm li no na. Qhov twg koj sau ces nws yeej tshwm li no na. Me leej muam tus neeg dai siab, ua cas twb tau ntau lub xyoo los no lawm, es koj ho mus ua lub neej zoo li cas lawm xwb? Kheev lam yog thaum ntawd es kuv cia li yuav. Me leej muam tus neeg dai siab. Qhov twg quảng cáo tsis tau ces nws tsis tshwm thiab os. Saib qhov no kuv sau li ntawd tias li no thiab nws twb tsis tshwm na. Qhov no nws tsis tshwm thiab. Qhov no nws tshwm thiab na. Ces li no xwb na, nej sim ua saib puas tau na. Nej sim seb tias tsis tau no ces nej mam li inbox rau kuv, kuv mam coj qhia dua rau nej na. Xam tias nej yuav tsum ua kom tau xwb na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua na, nyob zoo nej sawv daws na.